Antorzatir de asé de sabutar loiyaré Ruáingar de asé de riparticon goríballa, Ruáingar decót Ruáingare di feçáiballa. Baade ítara híba ham gorér engori. Toi aññí yíanor zuab diballa aiccí de. Añára fiça háidde 1942 lóti. Yá baade antorzati hoilé Amerika. Amerikaye zodi se añáráre duniyair uggúa ítara zibá niki human right buli hoiyóre zibá kanun banaiyé, boóut dhoilla kanun ókkol asé, boóut dhoilla kanun ókkol banaiyé. Zodi se tará human right olla zodi se kanun banaiyé de óile, añárar right ore de asé de Bormaiye ar de Moge hoóñttu lóti añárar right ore de asé de ítara hótom gorédde. Amerikattú zodi se héndilla human right or babote zodi se ítara ham goittó buli, tará to duniyair insanore edún hocto di no faittó. Human right hodi bade, hocto diballa banai de no kanun. Ya kanun banaiyóre, kanunor ulta zaiyóre to maincé duk far. Te fura duniyair mazé ehón de asé de human right, human right gorí gorí, tar baade koloroton, koloroton gorí gorí, fura duniyair insan hondilla musibotot fori giyé, hondilla beizzoti, tar de zulumot fori giyé. Héndilla Folostinor halot só, héndilla de asé de añárar halot só, Suriyar halot só, manúic to bana kanunor hotá muke hoó de. Kanun íbaré falon honíke nogoré. Kanunor hotá hoiyóre manúic duk fadde híinoré aró duk dibálla buli, nizor cáttolla buli tará ham goré. Toi Dhaktor Yunusottú zodi se añárar cúkkolla, añárar hók aibálla, hók adai gorí dibálla zodi se ham gorédde óile, tóile añárar manúiccín kiyólla Arkanor mazé mukabala gorédde yían age saá no foittó né. Ar añárar manúiccúa zibá niki elac goittó aiccé, Abu Ammar Jununi, tañíre de asé de híbattú gereftar nogoríyoré, baade híbaré buz diyoré, baade híbar ham horos ziín gorér híinor mazé hoddúr foijjonto duniyair kanunor ulda gorér, hoddúr foijjonto Ruáingalla ham gorédde yíanor íbattú todonto gorí saá foittó. Todonto gorí nosaiyóre moóccuare atkai felon, yían ekkán antorzatir lo niki? Antorzatir lo mazé zodi se endilla kanun tákde óile, tóile ítara zulumolla buli kanun banaiyé. Tará zulum goríbolla kanun banaiyé. Tóile duniyair mazé manúic iín beggún dola goríyore ekkuare mari félo na. Maincóre edún toziya hála dita. Zedún fukara ókkol asé, miskin ókkol asé, gorib dukká manúic asé. Manúic iínoré ekkuare ekkán mazé dola gorí uggúa bumbari goillé fúrai giyé de no ni? Folostinor manúic, Suriyar manúic, baade Arkanor Ruáinga, iínoré beggúnoré ekkánot dola gorí uggúa ethe mari dile fúrai giyé. Kiyólla báiyain, añáráre kanunor hotá hoiyóre, tar baade antorzatir bábe de asé de añára antorzatir sabutar loiyóre ham gorí, antorzatiye yar agottú añárar decánoré nicédagga nodiyóre beggúne mocora gorí fura duniyair insán beggúne zedún kémotat asé de manúic asé, Allaye pawar diyé, pawar híbaré beggúne ekkottor goríyoré Bormaye zeéñtte añáráre junusaid goijjé, híyottu mazé tará zodi bisargán goittó, Bormaye, Bormar e hálot óito né? Bormar hálot yián óito né? Bormar mazé yián nahái noloiyaré mori zargói de manúic ín beggún fura duniyaittú bák luwa, sáza buk gorá noforibó né Allar muúntu? Mora foribó montar. Nomori honíkka nofaribó. Mora to foribó. Te añáráre antorzatik sabutar loiyaré zodi se añáráre riparticon goríbolla Dhaktor Yunuse ham gorí zadde óile yattín aró misá hotá. Zubane hoódde ek dhoilla, bútore gorédde ar ek dhoilla. Bútottu hítarar ham ezahar ódde ar dhoilla. Kiyá hítara de asé de Mog loiyaré Moge de asé de Arkanoré kobza goijjé, militeri lorai diyé, yían mone goijjé. Toi ítara Mog loiyaré mocora gorí, Mogor hókumotoré mani loi, Ruáingaré riparticon goríyum, baade Mog loiyaré miliyóre Bangladec ar de Arkan yián de asé de ekkán sázin dec bonibó, Moge de asé de hókumot goríbo, Ruáinga de asé de ítarar haddama bonibó. Añárar héçe maiyafuain taiyafuain giya goré de híinoré, ar zonor górot zaiyóre ar zone ham goré de íbaré ki hoó, añáttu forai giyé goi Ruáinga bácar mazé. Toi e decor mazé aiyóre haddama. Te héndilla badi banoni riya. Añára Mogor badi boniyóre tákon. Baade de asé de Mog de asé de hókumot goron. Baade Bangladecor bútore golaiyóre Arkanor de asé de, Arkanor zeto nozu niyamot asé, inde asé de mili zuliyóre bák goríyore hoón. Yián óiye de information. Daktor Yunusor information, zubane hoódde yiánottú aiyédde íbar ham loiyaré aiyédde yián. Montor, tuáñra fura duniyair manúic, Allaye Kuranor mazé bibinno ayatot hoiyé, tuáñra hoóde fura duniyair manúic beggún ekkattá óiyoré, tuáñra ekkán ham goittó soódde óile, híanor mazé zodi añár rahámot no tákde óile, aññí no saidde óile, añár kanun mota no ódde óile, tuáñra yían honódin gorí no faribá. Fura duniyair mazé ar honó uggúa powerful maincé honó ekkán nizor monca fura gorí no fari, duniyai dóngco ói zaibó de, titiyo biccozuddó óibo de. Tuáñra loiyaré aññí duniyair manúic loi aññí challenge dóri hoódde, aññí daitto loiyaré hoódde yián. Nizor ekkán daitto loiyaré hoódde, incállah Allar kanun loiyaré, Allaye hoiyé de hotá loi. Aññí daitto adai gorídde, daitto loiyaré hoódde, tuáñra fura duniyair maincé ar de asé de insanoré cúk di fare de héndilla rasta tuáñra ar ektiyar gorí no faribá. Tuáñra ar rasta gorí no faribá. E rasta gorí no farar mazé ekkuare titiyo biccozuddó óibo de. Daktor Yunusottú zodi se Ruáingalla ador muhábbot táito, Ekhwanul Muslimin hísabe zodi se ekzon musolman hísabe tán táito, íbattú ham hían gorónor antorjatik support loiyaré, íbattú de asé de Ruáingar loiyaré miliyóre tar baade Arkanor mazé keéngorí mili zuliyóre hókumot bonibó de, yián gorá foittó de. Yián báfiyóre zodi riparticon goittó buli, baade duniyair kanun motabek óito, baade de asé de Allattú basi faittó. Allaye to honó uggúa kaferoré maribálla ejazot no de. Allaye uggúa kaferoré maribálla ejazot no de, Sura Bakarar de asé de, 218 ne naki sura hon, ayator lombor kiyal nai. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. Hoóde ziíne tuáñre góttu niyalai diyé, tuáñra yó ítarare niyalai do. Ziíne tuáñre kotol goittó aiyér, tuñí ítarare kotol goró, héen hoiyé. Te híanor zodi se tuáñra duniyaiye ziín kemotat asó, powerful, baade veto wala dec asó, beggúne miliyóre Ruáingare adde Mogore milai diyóre, tuáñra giya gorí faittá de zagar mazé, mabala faisala gorí faittá de zagar mazé, ya Ruáingare Mogor gulam banaiyóre, Mogore de asé de hókumot banaiyóre tuáñra yián goríballa saiyó de, Allaye honódin óito no dibó. Incállah tuáñra ankorib dekíba. Tuáñra ankorib dekíba. Mumen ókkolor hálot tuáñra ankorib dekíba. Arkanor mazé ehón Moge de asé de Ruáingare estemal gorér. Borma koumore estemal gorér. Zedún binno zati asé beggúnore estemal gorér. Ruáinga hodúne zulum hár. Ziíne zulum hár, híin de asé de mumenor fokké de étalla zulum hár de. Ar hodún Mogor fúañti ziíne giya gorér, saájjo modot gorér, tará Mogor fúañti miliyóre baade de asé de tará zanoré aijjó foijjonto rokká gorér, incállah tará zanoré Allaye rokká no goríbo. Taráre eddin endilla beezzoti ar zilloti goríbo de, añáráttu entezar gorá foredde, sobor gorá foredde, Allaye sobor goitté hoiyé, sobor gorá foredde. Te yá baade zibá añárar mastor Solim sábe hotá hoiyé, mastor Solim báiye, añárar moloi ókkolor hotá hoiyé, Moloinor hotá de asé de Allaye 1444 bosór age, 47 bosór age Kuranor mazé hoói diyé. Rabbani ahbari la yakuluna amwalan nas bil batil. Hoóde tuáñra hás gorí, ya ayyuhallazina amanu, rabbani ahbari la yakuluna amwalan nas bil batil, en hoiyé. Ó iman ainná de manúic ókkol, hoóde tuáñrar bútore hoóde endilla alem aibó, ze aleme hoóde maincór sombottí ne, gorib gondar sombottí ne, miskin ókkolor sombottí ne, baade de asé de fukara ókkolor sombottí ne, uitar sombottí ne no saibó, hítara hoóde kontrol goríbo. Bil batele, haram ne, halal ne, batel ne ki no saibó. Tara hoóde, híinore hoóde tara kontrol goríbo. Attasát goríbo. Te añárar bútore héndilla moloi beci ói giyé goi. Te añárattú de asé de ham gorá foredde, añára ziín ARSA sapotaror fokké así, añárattú úñciyaror saate de asé de gollot no fán. Zendilla gollotor zoriya de asé añára amire muhtaram dara háiye, héndilla gollot sálmettú no fán. Hás gorí zibá añárar Cék Burhán sáb asé, añárar commander in chief Ustad Khaled asé. Añí tarár hañsé request gorír, gollot no dehe rastar mazé tákiba, incállah duniyair far zodi se tuáñrar muúntu aiyér de óile, tuáñrare far híbare fici felibálla bóli Allaye tuáñrare kuwot dibo. Tuáñra zodi se Allar fokké, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mumin hísabe sabet kodom todde óile. Te ar uggwá ayator mazé Allaye hoói diyé, ya ayyuhallazina amanu wasta'inu bis sabri was salati innallaha ma'as sabirin. Sobor ektiyar goitté hoiyé salator maiddome, nuwasor maiddome. Te añára ziín sóiyi rastar mazé así buli hoiyóre, zodi se añára sóiyi rastar mazé oinno dhoilla báfiyóre nizor kemotare, nizor zimmadarire muúmikká loi zaidde óile, añárar hamor mazé gollot óibo, añárar hamor zoriya añára notija kessú no faiyum. Bana alolla buli hoiyóre Allar uore félai dile ham no óibo. Allaye ham goríyore zendilla sura Jumar mazé hoiyé, tuáñra de asé zobinor mazé niyoli zogói, añí tuáñralla rizuk duniyair mazé siñçi diyí, tuáñra rizuk feñço goi. Yián yó añáráre Allaye hoódde, tuáñra boói táiyore, tuáñra de asé de honókka de, tuáñra monzilul moksusor mazé tuáñra foóñsi no faribá, tuáñrattú ham gorá foribó. Yián yó añárattú akol demak diyóre añára ham gorí, baade añára zettór mazé hamot tákiyum, Allaye añáráre de asé de, incáallah, nozu niyamot, añárar izzot, añárar ehétaram, Allaye beggún añárar uore adai gorí dibo. Buzí faijjó buli acá gorí. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.